Okay, sekarang saya cakap dalam ni ada barang important punya barang. So, kalau you nampak you punya cookies mungkin bakal satu tray. Sini hitam, tengah putih. Okay, nanti itu boleh adjust punya, nanti saya baru cakap. Okay, tapi kalau you cakap left hand side sangat hitam, tapi sini sangat putih. Okay, so macam mana? So, sini ada 2 screw. Okay, semua ada 2 screw ya. Tengok ada 3 baris 3 baris. So you buka ini 2 screw and then ini plate kasih tolak atas sikit. So you bakar itu biscuit. Okay, try bakar and then cuba tengok itu biscuit okay ke. Kalau tak okay, adjust lagi. Okay, kasih tutup lebih, dia lagi tak ada kasih panas keluar banyak sikit lah. So dia tak ada sangat hangit. Okay, atau hitam. So ini boleh adjust punya. Okay, thank you.